Tinan oin Ministériu Edukasaun sei implementa sistema eletróniku iha eskola nivel sekundáriu hodi hanorin estudante sira. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun, Benjamin Fernandes, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, Ministériu Edukasaun, Vila Verde, Dili, segunda-feira ne'e. Nia informa, tinan oin Ministériu Edukasaun sei implementa programa hanorin ho sistema eletróniku ne'e iha ensinu sekundáriu sira, no ministériu identifika ona eskola hamutuk 24 mak sei hetan implementa sistema ne'e. Tanba durante ne'e, Timor-Leste aplika hanorin estudante ho sistema manuál de'it, uza jis no kuadru metan, no agora tama ona iha era dijitalizasaun, entaun presiza adapta an hanorin ho sistema eletróniku. Ministériu Edukasaun liuhusi halo iha nia planu ne'ebé mak fiksu ona, katak tinan oin ita sei implementa hanorin uza sistema eletrónika. Durante ne'e imi hatene katak ita uza hela sistema ida manuál ne'e, jis ho kuadru metan. Haree ba teknolojia agora ita labele hela nafatin ho manuál, ita mós koko atu avansa ba oin, maibé la'ós eskola hotu-hotu. Ba etapa primeiru ne'e, ami sei halo de'it ba eskola por volta de 24 eskolas. Razaun tanba saida ami halo de'it ne'e, tanba ami-nia orsamentu sei kobre de'it ba eskola hirak ne'e. Prosesu ida be preparasaun da materiais, ekipamentus ne'e, agora daudaun iha ona aprovizionamentu. Salas de aula ida ami sei tau desktop ida, projetór ida. Eskola ne'e munisípiu 13. Ami lakohi halo diskriminasaun, hotu-hotu iha tan. Portantu, programa hanorin ho sistema eletróniku ne'e sei implementa uluk ba ensinu sekundáriu de'it. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.